Quand tu tires la langue, ça t'arrive, ou quelqu'un à côté de toi tire la langue. À ce moment-là, tu vois des petits motifs ondulés qui apparaissent tout au bord de ta langue. On parle de langue festonnée. Si la nuit, on te dit que tu grinces des dents, on appelle ça le bruxisme. Alors, il est grand temps que tu prennes conscience de la bonne position de repos de ta langue. Et surtout, on va chasser les tensions et on va apprendre à bien respirer. Si tu en es d'accord, tu cliques.